Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djarason ocho di aprel aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo stan na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djarason ocho di aprel. E título ta Dios den Kreashon. Probablemente bo sa di memoria e promé palabranan den Beibel, Na kuminsamentu Dios. Aki e palabra na hebreo pa Dios ta Elohim. Ounke por usa e palabra aki ora ta papia di diosnan falsu, ora e ta referí na e úniko Dios berdadero, e ta deskribí un Kreador todopoderoso den konekshon ku henter kreashon. E Dios transidental ku ta mas ayá di nos komprondementu pero den kontrol di tur kos. E ta asina poderoso ku ora e papia, e ta krea algu simplemente ku su bos. Pero den e siguiente kapítulo, Génesis dos, ta aparesé un otro nòmber pa Dios, Yahweh. E nòmber aki ta konektá ku Elohim, Yahweh Elohim. E mes un Dios Todopoderoso, pero e nòmber Yahweh ta e nòmber mas personal di e úniko Dios berdadero. Hopi biaha usá pa enfatisá ku Dios ta e Dios di pakto den relashon amoroso ku su pueblo kreá. Kompará ku e deskripshonnan di Dios den Génesis unu unu i Génesis dos shete, kiko bo ta ripará? E ta bisa, Na prinsipio Dios a krea shelunan i tera. E ora ei Dios a forma hende di e stòf di tera i a supla e rosea di bida den su nanishi i hende a bira un ser bibu. Aki den Génesis dos shete nos por imaginá Dios hinká rudia pa forma e promé ser humano for di tera ku su propio mannan. E ora ei Señor Dios a forma hende for di tera, i el a supla rosea den su nanishi i asina hende a haña bida. Esaki ta un Dios ku ta yega serka, asina serka ku e ta supla rosea di bida den Adam su nanishi. E nòmber aki, Yahweh, ta presentá un imágen mas íntimo di Dios, pero Moises ta usa tur dos nòmber den e promé dos kapítulonan di Beibel pa deskribí e dos karakterístikanan aki di Dios na nos. Ki asombroso! Aki nos ta mira e supremasia di Dios na nos komo Elohim i su inmanensia, su serkania na nos, komo Yahweh. Ki bon ta pa pensa riba tur e dos aspektonan aki di e karakter di Dios, su kontrol general di tur kos i serkania na nos. Manera Pablo a bisa e antisensianan riba Seru di Mars, E ta serka kada un di nos. Ta pa medio di Dios nos ta biba, move i eksistí. Echonan diesshete, bintisshete i bintiocho. Ta importante pa nos sigui buska un imágen kla i balansá di Dios basá riba loke Beibel ta bisa nos tokante e karakter di Dios pa nos por krese den relashon kuné. P'esei, ta importante pa lesa tur parti di Beibel en biaha di enfoká riba un parti so. Di bèrdat, mas nos siña tokante e karakter di Dios, mas nos lo siña stim'é. Nos ta bay lesa i Louis ta deskribí algun di e atributonan di Dios den Jòb 36, 24 te ku 33 i Jòb 37. E ta bisa, Kòrda ku bo mester engrandesé su nòmber di kual hende a kanta. Tur hende a mira esei, for di leu hende ta mira esei. Mira, Dios ta grandi i nos no konosé, e kantidat di su añanan ta inkalkulabel, pasobra e ta hala e gotanan di awa trese ariba. For di e neblina e ta destiná awaseru, ku ta e nubianan ta laga basha i ta laga kai na abundansia riba hende. Tin hende ku por komprondé moveshon di e nubianan, e zonido di strena for di su lugá di biba? Mira, e ta plama su lampanan rònt di dje i e ta tapa e profundidat di laman, pasobra pa medio di esaki e ta husga pueblonan, e ta duna kuminda na abundansia, e ta tapa su mannan ku lamper. i ta ordená esaki pa dal. Lesa e deklarashon di Dios di su omnipotensia den Jòb 38 i 39. Kiko e pasashinan aki ta revelá na nos tokante Dios? Amen amen rumannan, esaki ta sun djalson ocho di aprel, danki ku bo a tune ku nos por a studia esaki tambe huntu, Dios den kreashon. A kumpli, m'a kaba ku e parti di mi i mi ta verwagt abo tambe ta bin hasi e parti di bo awo, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat pero ku tin kos ta troba bo ku no por sali semper m'a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui ku e mes un jeito di tur dia i keda di chuntu pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas nada menos awo si di despedí for di bo stan i te mañan ku Dios su poder.